Chiti achiklo niphai phli arni contractor Miji Kro ahin pen pherangke amei phaponsi Menmiji Mukhim arong pen Deramukh adak tovar ki-ik kasemar pon along tovar kaselam chokche pu akoi kipi pon aputhak lamklar kachipi pon. Bithung Rengthama MAC constituency mate CEM a constituency keparlo kedamtang nini bak aphrang apor ahut Portal News Channel lapen print media along Deramukh lapen Mukhim arong adak tovar ki-ik kasemar pon chokche pusi banghini kethom amonit atum pen contractor aphai akoi kipi pon pen kaselamtang atovar ki-ik sitame ari pen lumpi plangplangdet. Lapen tovar kaselam atum sitame kachonghu pensi kasemar pon asonlo. Athe tovar kasemar ketang pen katruk pusi birta along paklang pon. Pherangke amei along contractor Miji Kro ahin pen lamklar kipi pon ahut kaningje pon ateng ke, lake alangliphan kelangselet atumsi kaningje alamthe chot pusi ningje pon. Athe non apor ahut tovar ki-ik si kasemar ke kacherap apor nangkok. Kasemar pen menmen jongsi lumdunlo pulo tangte lake lumdun plangplang ta un pusi than pon. Atovar keklem ghonta hini kethom aphi si alanglitum abang lumdam plangplangdet. Atovar keklem hala ahar long anta suchai chuilang. Arni kangsam patanglo, adaphrang lumdam-etlo. Ahormu si sitting tepinlang lake chenap nepinlang. Lasi laso dakdak ahut si laso ahormu abang cherapre ako si alanglitum purdam-et. Lasi ladak ke neli pudam-i pu abangke, ison abangke alanglitum klemvoi ahut si laso ahormu abang nangpaklangdun nangji apotlo. Ladak chokchetchetlang, ladak ing-archetlang, pusita alanglitum so si nangpudun nangji. Lapen tovar kaselam ahut ke sai kijutlo pulote sai keklem pon adim ke dovervelo. Tovar kaselam jongsi kachonghu pulote anerlo ke klemklelo. Tovar ki-ik kaselam pon aphrang tovar along arkok ponlo. Longle aduk kibut a-machine penta pavut ponlo. Bangso aphisi tovar ki-ik ke semar ponlo puta than ponthu. Kam kelangdun atum dolo banghini. Lapen Deramukh asarpimar atum si kam keklemlo dak. Brush kamari pen chenglok, ahem karkok pen chenglok. Lapen la-an ta kalilang, ako aphi brush pen bumar pu ahormu pen parkok thulang machine pen. La arkokdet ta ako tomon pen ap thulang, pipe pen. La longle aduk kepangja. Lahai aproman sitame neli along do, ladak mo neli nangpaklangji. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.